Khapangni takhuk tei bukhuk song no jotono no lamsogo chini NTI TV nai tongnai takhuk tei bukhuk song no. Ar tamo tini oro kok swngna hwnwi phaikha Sal Sampli Academy ni founder Sir Sukumar Debbarma bai malaikha. Chwng phainai exam madhyamik tei 12 final choli tongo, tabuk phainai o no February maso no exam wngnai, tabuk to test rok choli tongo. Abo bai koklam bahai khe student no taibo kaham khe poriwi bahai khe pass wngnai, kisa kom porima bai no kisa mat manai, bahai khe buma bupha rok guide rwnai, abo no sukurwi salaina bagwi tini sir bai jora kisa mama bising salaikha. Ar sir no o dibo jora lamsogo. Ar tabuk to phainai February maso hwnkhe to exam wngkha, madhyamik tei 12 ni exam wngwi tongkha. Hwnkhe student rok bahai khe poriwi kisa porima bai bahai khe mat manai, bahai khe swrwngmung manai, tei buma bupha bahai khe guide khainai, abo no tei kisa sagra di abo nini thini. Acha. Haino hai chini takhuk bojonno belai belai khe hambai yapharo. Bini jora kesepni bising twi phano ani aro phai ano kaisa good platform rwma bagwi ang belai khe tongthogo. I feel I am very much lucky to speak to my public, to my dear students. Taklai class 10 bai class 12 board exam rwnai rokni bagwi ang kisa sana muchungma khe obono. Chwng jotono, chini jotono target tongo, chini jotono naharma tongo, imang tongo, abo kok kubui tonna bo nango. Imang nango, imang tondi. Imang kwrwi hwnkhe borok bigra chao. Teisa sao no, imang nango, imang tondi, imang kwrwi khe borok bigra chao. So we have a dream, we have a dream, we have a target to appear the board exam, and only 1 month left, only 1 month left. Abagino phani chini syllabus rok chwng je paikha, aboni bagwi belai kaham. Kwbangma student rok syllabus paikhina, abo belai khe kaham. Tamkhe syllabus pai hwnwi chwng poriya o ta tongdi. Until unless chini khapurmani final position sokpaiya sak chwng khapurmwi tongna nangnai. That's very clear. Tai o jorao, o jorao mas kaisa o chwng kwtal no poriyawi kesepmung ba je kothin nango abono poriyawi, je bujiya no poriyawi, chwng best is that easy, easy way, easy, easy way porikhe chao. And also we have to revise whatever we did before, abono revise khaina nangnai. Revise khaiya hwnkhe abo chaya. Tangwi ang revision important rwi hwnkhe joto borokno pogwi thango. That's very important. Joto borokno pogo, we all human being forget. That is why there we must do revision. Revision ma khainai. Revision khaitini chwng bobono khainai wngkha kwlai kwlai no revision khainai. Je kothin nangjago abono ulo special time nawi chini teacher rokno swngwi chwng practice khainai nangkha. Sir, tei kaisa swngmung, tabuk madhyamik rokni je ba 12 rok phano kaisa maths hinwi tongo, standard hinwi tongo, kaisa basic hinwi tongo. Khe basic bai standard je alag alada alada khe je namani abo je sir namani abo khe bahai khe wnjaknai kisa sai bwswk jotoi pathikya tongnai basic bai standard je maths ni twi abo khamani abo khe. Abo the word basic bai standard o kok no clear khai rwo. Kisa misa phero, kisa level kuchuk ha se amsik se. Tamkhai jotoni bagwi no abo nango. Je borok kisa agugwi thalangna muchung kha standard no nai, ya khe normal nai no pass khe. Mathematics ni life o maths ni samung kwrwi. Ang kaisa kok sao no. Chwng pori phaikha logarithm, tan theta, sin theta. Tan theta, sin theta chwng life o thepaya. Abagino basic rokno mankha hwnkhe khaidi, aboni se saka mankha standard khai chwng pass. Abono mungsa wanana kwrwi. Ang khe tabuk phainai to phainai mas kaisa ni bisingo se wngna tongkha, February ni 17 tarik hwnkhe se exam wngkha, CBSE rok wngkha Tripura board wngwi ba abo maso no kwlai tongkha. Hwnkhe je abo hai khe je chwrai rok oko revision baksa khaidi abo kwtal rok khe porikha hwnkhe ba bahai rok wngna tabuk. Kaisa kuisu kwtal nana muchung tongkha, abo revision phano abo confuse, abo hai rok wngwi kaisa kuisu nana khe abo hai rok khe porima khe bahai rok wngnai. Acha, time factor. Ang bono kwtal ta pori di amtwi saya ko. Nini kwcham je tongmani abono thung paigra di. Tangwi khe nwng, you are going to write on the paper. Paper o swinani khe to nwng kaham khe manna nangnai. Abo kheno kwcham no nwng paigra di. Abo paikha hwnkhe nwng kwtal no pori di ango. Because time factor. Tabuk to jora kwrwi kha. Haino jatene por nai, pori tongnani. Tabuk hwnkhe selected porinani. Hwnkhe aboni por, abo bo je ogi already porijak. Hwnkhe je nini bagwi kwlai. Abo jotoni bagwi same ya. Abo paikha hwnkhe chwng kwtal khe pori mano. That is time. Time tongkha hwnkhe. So, amtwi jorao chwng very carefully chwng ma khainai, challenging ma khainai, challenging. O ghonta kaisa o ang paina nangnai. 2 ghonta o ang pura trigonometry no complete khaina nangnai. Amtwi kaisa challenging. Hwnkhe alka time o hwnkhe 6 mas swkang ba twrwk twrwk khai pai rwna. Tabuk khe amtwi not like that. Time productive. Abo belai khe jorani bising paina nangnai. Jorani bising paina nangnai. Abo bagwino chwng challenging ma khe. Hwnkhe o jorao khe chini focus, attention abo belai important. Belai khe ang kaisa kok sana muchungo, chini para rogo tokla bai tokla walai phuru, tokla no nwng aphuru rwgla, tokla rwkjak phano bo rwk kharya, nasigwi tongo bini ungkono. Tei masano fight khai tongo. Swi, aming bo sinjo warna phuru, sinjo no attack khaina phuru, aming ni gana thangwi nwng bono rwkdi. No, bo kisa phano nini nang, ekka aming no, aming to sinjo no nasik tongo. So that means, my dear student, o jora hwnkhe you have to challenge, you have to focus 100%. Nini mind no yagra deba divert khai kha hwnkhe, distract wngkha hwnkhe, bilkul chaya. Abo kheno nwng kukubino uanama singcha tubuna muchungo hwnkhe srapsani kisa se jora tong sibile na. Kisa se jora. O bisingo no pura challenging, pura focus with full attention without any distraction. Abo chwng ma tongnai. Hwnkhe chwng teacher rok bo, ang teacher bwle. Chini teacher rok bwswk challenge khaikha. Chini teacher rok, private school ni teacher rok bwswk rang man. Hai phano se bwswk je guide rwi tong. Bwswk guide rw. Chwng teacher rok bwswk sacrifice khaikha, nijini tongthokno khibi rwkha, nijini yagra debra program o thanani, picnic thanani, school routine tongkha, o chuti ni jora, o kwchangma jora teacher rok phaibaio. Teacher rok neglect khaiya le. Hwnkhe my dear student, o board rwnai rok, hwnkhe board candidate ama babu song, norok bo o mas kaisa, please challenge kha, pura focus rwdi, pura attention rwdi. Abo kokno ang teacher wngwi sanai, nongni kahamni bagwi, nongni phainai jora chwngsacha wngna bagwi ani tongthokma ang tini khibi rwkha. Ani best effort ang rwkha. Salsa salnwini bagwi bono khibi rwkha. Yes. Abo kisa kosto no kisa oko khai kheno aboni phol mannai. Yes, hwnkhe norok bo mannai. So, ang kaisa kok sana muchungo, for your better tomorrow. My dear student, please try to understand, for your better tomorrow, for your better tomorrow, I sacrifice my best today. I sacrifice. Hwnkhe ang hai teacher kwbangma sacrifice khai tongo. Saboni bagwi? Nongni bagwi. Tangwi hwnkhe nongni life bai chini Tiprasani future tongo. Nongni kaham wngkhai se chwng Tiprasa rok kesa chwnai mannai. IAS bagwi nongno naisik tongo. IPS ni bagwi naisik tongo. Legal judge wngna bagwi, Chief Justice wngna bagwi naisingwi tongo. Tripura ha naisingwi tongo. Norok muchungya da ani chwrairok? Norok o jorano bilkul neglect ta khai di. Nongno chwng naisingwi tongo. Nongni Tripura ha nongno naisingwi tongo. Abagwino o mas kaisa kaham khai pori di. Pass to wng thangma bai wngya le. Pass wngma bai mungsa khai maya. Nwng pass wngkha tamle khai mano ba? Nini khichlango se ri lapsa, nwng sabono ri bagwi mannai? My dear student, please remember. Nini khichlango se ri lapsa, nwng sabono ri bagwi mannai? Niji se kwchangna mani thwr thwr wng tongo. Abagwino ri lapsa bai wngla. Nini kisa poriwi number pass wngdrop bai wngla. We need the highest percentage to check the world, to control the world, to be IAS officer, to be IPS, to be election commissioner, to be chief justice. We need good percentage. Good percentage nango, talent nango, knowledge nango. Knowledge nango. Abagwino, my dear student, o mas kaisa sacrifice khai di. Ama babu, norok bo sacrifice logi ridi. Chwng teacher rok rwnai hwnwi gosijak, chini promise. Obono chwng rwibo tongo, phainai jora bo rwnai, Tamkhe nongno bo ang request khaio, please do the best. Je borok ongko kesep ni bisingo tabuk tongnai. Nwng kaisa kok sana muchungo. Guitar paiphuru, guitar ni khorang khwnatokya. A guitar tamnai sase ba guitar ni khunju rokno tar rokno meri, khunju meri khorang kaham khai. My dear student, my dear parents, kham paiphuru khorang khwnatokya. Abo tokmang tokmang tobla no tokmang tokmang se nal no tokmang tokmang se khorang kaham twi khlaio. Hwnkhe chwrairok norok bo o jorao mas kaisa ni bagwi khunju merjakna nangnai. Tokjakna nangnai, hwnjakna nangnai. Abagwino ama babu, nongni samung, chwng teacher rokni samung, tai nongni samung kai chwng bongni khunju merna nangnai. Bongni ukulugo ma tongnai. Ani sak sakni tongthokno naisiyawi bini bagwi ang pura puri khai kha o chwrairok sur, guitar ni khorang nokhoma hai, tabla ni khorang nokhoma hai, nokhona hamwi thangnai. So, dear high percentage, borok kaham percentage mankha hwnkhe salsa Tripura ha nasingwi tongmani. Buma bupha bo borom mansinai. Borom mannai. Tripura ha, yes. Chini dopha nasingwi tongo. Chini, chwng buini yakung tola tongmani abo haino fight khaima bai chwng free wng mangla, freedom wngla. Tamkhe chini thini tongna nangnai. We must have Chief Justice. We must have IAS officer, IPS officer. Hwnkhe sabo khainai. Norok, my dear student, o mas kaisa, please don't neglect. Please study, concentrate. Going through difficulties, miracles come. Nwng ang uanamasingcha tubuna muchungjago. Yes, kok kubui. Tamkai uanamasingcha chwngsacha haino phaiya. Sorno muthungma muthungma se sor a kwrak se noromwi bono model swnamwi. Je ichha khe swnamwi man tong khe nai se. Hwnkhe nwng ang bo kisa rokjaknai, muthungjakna nangnai. Hwnkhe sir last ni paithak, oro to chwrairokno je buma bupha khe bahai khe o mas kaisa bai khe bwsano bahai khe control khai, bahai khe maya mamta phwnang pori rwi, yes, kaisa khamari mano, abo nwng last ni bwkhang tei kisa sai khwnani message rwi sir buma bupha songno bahai khe. Ama babu ni bagwi na. Ani ang sima mote wngkha. Ani chwrai tuition thang tongkha hwnkhe bono ri kutung rwnani. Ani chwrai thang tongkha moja kadi hwnani, moja kaya sa ka rwnani. Ani chwrai thangwi tongkha hwnkhe phung achiri chiri 7ta rogo, 9ta rogo thango hwnkhe, o twi kutung rok talang thangnani. Hwnkhe ani chwrai talangya hwnkhe tam khainai, twi kutung chikon tete botol phano bini bag o dai hwnani. Wngya khe botol dom kasa teng ba gari kasa teng, amsuk jora phano ang thangwi tini rinani. Mankha khe bini logi tongnani o mas kaisa. Ang 3 din swkang special class naphuru, 8 ghonta special thanai second Saturday o class 10 rokno special class nao. 8 ghonta nakha. 8 ghonta na tini khoroksa amano interview na tini twi kutung hoya. Tangwi. Hwnkhe chwraini song mai se chai phaiya bo. Hwnkhe tangwi bo mai chai phaiya. Abo buma buphani ni kisa norom nukjago. Aro norom nukjago. Hwnkhe buma buphani norom nukjago. Hwnkhe buma buphano ang bo advice rwkha. Twi talangya hwnkhe bini bag o dai ridi. Bo talangnai talangnai. Hwnkhe nwng le talang di hinma bai wngya bwle dawi se rwdi. Hwnkhe chwrairok mai chai phaiya hin chaya. Hwnkhe ang to 11ta tam thangkha phungni 9ta ni simi achukmani. Hwnkhe bono mai chari bai tongnai ba. Hwnkhe bongno ang, "Hey, sab sab mai chaya ko himdi," hini nok ganti talangwi phungni tiffin charwi, mai charwi se. Obo rokno buma buphani samung. Samung. Obono kisa naikolnani, o mas kaisa naikolwi, kisa naikolwi khe se nini bwsani thinang kisa kaham wngnani. Haini bwlasa. Cha le tung rw, kwtwi khaina muchungo. Are cha o chini se dai ang khe bahai twi nai ba. Ani chwrai twi nai, ani chwrai motom nai. Chwna nai, tam kai, cha o nwng chini se riya hwnkhe bahai se twi nai. Obo ba ama babuni bai kok ma chwng nainai, ma nainai. Hwnkhe my dear student, norokno bo obo kok sana, ama babuni kokno khwnadi. Please, teacher rokni kok khwnadi. Teacher rok noni bagwi bwswk sacrifice khai tongo, abo norok sai mano. Private school teacher bwswk beton man. Hwnkhe ama babu song bongni life borok completely nongno ri rwkha. Abagwino hwno English bai, "For your better tomorrow, we sacrifice our best today." Sir, jora bo kisa kisa pa ulo logo malainai. Ar norok khwnai mankha na Sal Samphli Academy, bo ekjon agi rogo master wng phai, tai founder bini naikoljak Sal Samphli Academy School bo. Norok nugwi mankha proti bosor year o bini madhyamik 100 to 100 pass wngo. Tai 12 bo 100 to 100 no pass wngo, mark bo kaham no mano. Karon phwrwngmani kaham, porimani kaham khe jotono manai, nwng ang jotono manai abo. Aboni bagwi nongno o mas kaisa ni bisingo no kaham khe porinani bagwi, bahai khe porina nang, bahai khe syllabus no cover khaina nang, buma bupha bahai khe naikolwi bwsarokno guide khai kuchugo tisana nang, aborok sukrubui okoi tini sir bai malai oro kok salaikha, aswk wng sir tini jora twi aswk khulumbaikha. Hambai. Belai, belai tongthokha. Ang belai khe tongthogo, chini Bojon songno nugwi, bo hai bini kwbangma member rok tongo, media line o, channel o, line o samung khai tongo. Chwng mungsa rimya phano kaisa hamjakmung o 2026 ni chini takhuk Bojon no kaisa diary yaphar. Sasa Academy ni. Hambai sama no omo hai khe rwmani bagwi tei diary rok. Nangkukmani manwi no omo sanya khanya rok omo rok kwbangma thai rok bo nangkukmani rok omo chuba. Hambai sir.